Bueno, estamos aquí en Cascada Galletitas, en las faldas, en ya el bosque del Ixtaccíhuatl. Aquí está el corrimiento del agua, la cascada está para allá, pasando estas piedras, nada más que hay que mojarse los pies para poderla ver. Está bonita. Nosotros ya vamos de regreso. Estuvimos un rato y buen regreso. ¡Vámonos! Es un frío. Sí, estamos a 5 grados, pero hace rato estábamos a 2 grados, 2 grados y medio. Ya se siente el cansancio un poco. Voy con esto. Y definición. Acabo del frío. Necesito taparme tantito la boca porque está muy fuerte. GoPro para video.